بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху деношкахь вайна хаам беана, вай кхоъ бусалба ваша вийна хӀокху Путини пехотинцаша. И кхо ваша вер бахьана хӀун ду? Уьш бусалба хилар, уьш шайн динах тасабелла хилар, царна АллахӀ везар, царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везар, шайн дин царна дукха дезар бен кхин бахьана дац уьш байар. Бехк боцуш, шайн динах тасабелла хилар бен кхин бахьана доцуш, хӀокху Путини пехотинцаша вай кхоъ бусалба ваша вийна. МашаАллахӀ, эцу вежаршийн хаза юьхьаш тӀехь гуш ма ду, уьш ийман долуш, уьш АллахӀах кхоьруш нах хилла. Эцу вежаршийн гергарчаьрга ала луур дара: АллахӀ декъал бойла уьш, иншаАллахӀ, уьш шахӀидаш бу, хӀокху халчу хенахь шайн динах тасабелла, и динах тасабалар бахьана долуш, хӀокху Делан мостагӀаша, хӀокху Путини пехотинцаша байъина бу уьш. АллахӀа ийман чохь собар лойла-кх цу вежаршийн гергарчу нахана, накъосташна, уьш безаш а, уьш бовзуш а мел хиллачарна АллахӀа ийман чохь собар лойла. АлхьамдулиллахӀ, уьш динехь болуш дӀакхелхина. АлхьамдулиллахӀ, 300 тысяч рублех Украине а бахана, цу харцонах, цу ахчанах харц некъа тӀе а бевлла, алхьамдулиллахӀ, иштта дӀабевлла бац уьш, и Путини пехотинцаш санна. АлхьамдулиллахӀ, цхьа наркотик кхаьллина, передозировкина белла а бац уьш, алхьамдулиллахӀ. ИншаАллахӀ, уьш ялсаманехь бу. Тахана вайна хала делахь а, вай сатуьйсу, хӀара халонаш бахьана долуш, къематдийнахь АллахӀа шен къинхетам бина, вай ялсамане дахийтарх. Тахана Рамзан а, хӀара Межиев Салехь, хӀорш бу выступать деш, шайтӀанаш дайъина бохуш. ВаллахӀи, биллахӀи, уьш шайтӀанаш ма дац, уьш, иншаАллахӀ, АллахӀан некъа тӀехь дӀакхелхина вежарий ма бу. ШайтӀанаша и къамел деш волу, и Кадыров Рамзан ду шайтӀа, и Межиев Салехь ду шайтӀа, тӀаккха и вежарий байар хаза мел хеттарг ма ду шайтӀа. И вежарий, иншаАллахӀ, декъал хилла бу. Тахана дуьйна, иншаАллахӀ, вай болх дӀаболор бу. И вежарий бойуш декъа мел хилла волу и Путини пехотинец билгал а ваьккхина, тӀаккха тӀейогӀучу хенан чохь, иншаАллахӀ, вай сатуьйсу, АллахӀа вайна кеста аьтто а белла, и нах а, эцу нахера вай, иншаАллахӀ, жоп доьхур ду. Тахана и бераш дайа а дайъина, бусалба нах кхерабан лууш хир дара шу. Шу цунах гӀуллакх ца хилла. Наоборот, валлахӀи, шу ца дезар, шуна дуьхьал къахьегар совдалар бен кхин хӀумма хийцадала ма дац. Аша хьагойтург шайн слабость ю. Шаьш гӀийла хилар а, шаьш кхоьруш хилар а ду аша билгалдаьккхинарг. Дукха чӀогӀа кхоьруш, и вежарий байъина, кхидӀа болу вежарий кхерабан лууш хир дара шу. Амма шу гӀуллакх ца хилла шуна. Иза, иншаАллахӀ, шуна кеста билгалдер ду, шу цунах гӀуллакх ца хиллий. Аша и хӀумаш леладар бахьана долуш, алхьамдулиллахӀ, тахана нохчийн къам самадолуш ду, шу хӀинццалц довзуш ца хиллачарна аша довзуьйтуш ду, алхьамдулиллахӀ. Цу тӀехь шу дикка а йолу, хӀунда аьлча шу хӀора тайпа, хӀора юьрта, хӀора фамили чукхаьчча девлла, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цхьана дийнахь и шу ца дезар, и мел чӀогӀа ду шуна билгалдер ду, шу цец а дойр ду. Тахана шуна гуш дацахь, иншаАллахӀ, кеста АллахӀа шуна гойтур ду. АллахӀна хала дац иза, нийсса цхьана дийнахь и хӀума хийца. ТӀаккха жимма шу хьалха хевшича, тарих чохь гур а ду шуна. Хийла кху дуьнен чохь хилла империш йоьхна, хӀинца гена даха а ца оьшу хьуна, оццул чӀогӀа ю бохуш, Советский Союз йоьхна, тӀаккха и гӀазкхий дӀагӀур бу. И Россия йохае АллахӀан нийсса хьуна цхьа секунд хан еза. АллахӀа хила ма аьллина хир долуш хӀума ду иза. ТӀаккха хьуна шу цецдовлар дуй, иза уже тӀехь хир ду. И гӀазкхий вай мохк хьуна чу веана 25 шо хан ю. ТӀаккха и 25 шар чохь тахана, алхьамдулиллахӀ, нохчийн къам къарделла дац. Эцо гойтуш дерг хӀун ду? Шу гӀийлалла. ТӀаккха цу Путини пехотинцийн гӀийлалла ю гойтуш. Тахана оха Ӏаьда дийр ду, оха цхьа меттахвалуьйтур вац кхузахь бохуш, и простой къомана и кхерамаш а туьйсуш Ӏадъезаш ду шу. Эцо билгалдоккхуш ду шу мел гӀийла хӀумаш ю. Цхьаъ вуй, цхьаъ шайн дуьхьало еш волу муджахӀид ваьлчи, хӀора Гуьмсехь дӀакхелхинарг варий, Зеламха. АллахӀ декъал войла иза. И цхьа бусалба ваша вара, цуьнгахь цхьа тапча бен яцара шуна. ТӀаккха и операш керта баьхкинчу хенахь, цо иза кхаъ веаний тапча йиттина, уьш арабойтучул тӀаьхьа раненый болуш, аша цига хьадалийна долу эскар дагадогӀу вайна. Эцо билгалдоккхуш ду, Шу мел нах яц, шу мел гӀийла хӀумаш ю. Тысячами эскар хьан чу теттинера аша Гуьмсе. Эцо билгалдоккхуш ду, шу мел чӀогӀа кхоьруш нах ду. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀа я доьналла ца делла шуна, алхьамдулиллахӀ, хьекъал ца делла шуна. Цундела шуна оьшург доккха хӀума дац, шуна и ха-хаа доций. ХӀунда аьлча кхо муджахӀид цхьанна ву аьлча, тӀаккха дуьйна и когаш дега дан дуьйлу шу, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хӀара иблисе эскара ислам дин дӀадаккха гӀерташ хьадогӀуш долу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь дуьйна вай хьалаьцча, 1500 летта хан ю. Эшаделлий ислам дин? Эша ца делла, алхьамдулиллахӀ. Эшалур дуй? Эшалур дац цкъа а. ТӀаккха тӀаьххьара толам хьаьнгахь хир бу? Иза бусалбачу нахахь хир бу. Цу тӀехь вай цхьа а шеко яц, и шеко бусалбачу нехан хӀунда яц? АллахӀа елла обещание ю бусалбачу нахана. Аша къахьоьгур ду шайн жоьжахате яккха. Оха къахьоьгур ду, иншааллахӀ, тхайн ялсамане яккха. ТӀаккха тӀаьххьара хила болу толам иза бусалбачу нахехь хир бу, алхьамдулиллахӀ. Хьалха вайн дуьйцура муджахӀидаш болчу хенахь. И муджахӀидаш болчу хенахь, и муджахӀидаш дӀабевлча, и ша йолу проблема дӀайийр ю, вай чӀогӀа маьрша дехар ду, цара вай даха ца дуьту бохуш. Иштта дуьйцура вайн дуьйцура. Уьш ша дӀабойли. ДӀа ма ца бойла уьш, лагӀбелла, гӀелбелла, амма дӀа ца бойла. ИншааллахӀ, дӀа ца бойли, шуна кест билгал хир ду. Шуна ха-хаьа уьш дӀа ца бойли. ТӀаккха тахана деш дерг хӀун ду? Уьш дӀабойлучул тӀаьхьа тахана просто шен дин лелош волу бусалба саг вуй, и вен арабойла бохуш. Просто шен дин лелош вуй иза. ТӀаккха шен динан тӀе а тевжина, хӀинца долу Ӏедал просто дезаш вац-кх и. И Ӏедал цуьнан ца дезара тоьаш ду тахана саг векхарна. Кхин цхьа а бахьана кхарна оьшуш а дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун хир ду? Дика ду, тахана уьш бу проблема аьлла. Гуш ю кхарна, юй? Уьш дӀабойлучу хӀун хир ду? Просто гӀиллакх-гӀуллакх долуш нохчи ву хӀара бохуш саг вуьйр ву цара. ГӀиллакх-гӀуллакх долуш, доьналла долуш, яхь йолуш нохчи ву хӀара аьлла, иза а тоьар ду царна тӀаккха саг вен. Иштта эцу Ӏедална реза мел воцург вен арабойла бохуш. Цул тӀаьхьа уьш дӀабойлучул тӀаьхьа хӀун дийр ду цара? Массара Путин красавчик, Ахмат сила баха дезар ду. Иштта цу тӀе хӀара хӀума хьадала дан арабойла бохуш. Цул тӀаьхьа хӀун дийр ду? И гӀазкхий хьа а балийна, кхин а дукха хӀинца а бу уьш хьабалийна. ХӀорш тахана Путин бохкабелла, Путин пехотинцаш буй, шайн цхьа безработица ма-хиллара, хьа а балийна, цу РОВД-ш чу уьш охьаховшор бу, а хӀорш чернорабочеш балха бохуьйтур болуш бу. Иштта и полностью охьатаӀийчий бен, шайн ка ялахь полностью дӀабаьххий бен буьтур бац. Тахана даже бохкабелла болу и Путин и пехотинцаш бац. Уьш а буьтур бац цара. Цу тӀе хьадогӀуш ду хӀара. Царна моьттам хир ду, шаьш дуьтур ду. Но дуьтур дац, шу а дуьтур дац. Иштта по ступеньке охьабогӀуш бу уьш. Цундела и нах вай кочара ца бохий, уьш вайн кочара бойр болуш бац. ИншааллахӀ, АллахӀа вайна гӀо а дийр ду. ХӀинццалц а дан а дина тарихехь а. ТӀаккха и хан тӀе чӀогӀа тӀе герга ю аьлла хеташ ду вай, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча цхьа чӀогӀа бусалба нахана тӀе хало тӀееанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цхьа атта хан а тӀейогӀуш ю. ИншааллахӀ, и тӀе герга ю аьлла сатесна ду вай, кеста Дала мукъ лахь вайна хан гур ю аьлла тӀе сатуьйсуш ду вай. Жимма хьалха кхара шайна дуьхьал араваьлларг вуьйш вара кхара варий, шайна вахкавелларг хӀокху Ӏедало Ӏадвуьтуш варий вара. Тахана уже гуш ду вайна, шайна вахкавелларг вац кхара Ӏадвуьтуш. Шайна вахкавелларг Украине дӀа а вуьгий, как пушечное мясо чу кхуссуш ву. Тахана Украина ю иза. Украина дӀаяьллачул тӀаьхьа цхьа кхин меттиг хила там бу иза, Грузия хуьлийла иза, Польша хуьлийла иза, ца хаьа суна иза хӀун хир ю. Амма шу хӀинццалц царна ма-баххара, одноразовых пускай бохуш, шу хьалхара чу кхуьссуш доуьйтур долуш ду. ХӀунда аьлча гӀазкхашка хьаьжча шу второсортный нах ду. Цундела Ӏаддуьтур дац шу. Дохкаделларш дуьтур дац. Шу бохкабелларш буй, шу дуьтур долуш дац, амма бохка а белла, белларш уьш жоьжахатехь хир бу. Царна бохка а ца лууш белларш ялсаманехь хир бу. А валам ша верг лийр ву шен хан тӀе ма кхаьччина. Тахана и вохкавеллера аьлла хан яхлуш яц цунна. Тахана 18 шо кхаьччарг, 20 шо кхаьччарг, 30 шо кхаьччарг Украинехь леш ма вуй? Ву. Вохкавелла аьлла кӀелхьарваьллий? Дера ца ваьлла. ТӀаккха также шен ислам дин тӀе а тевжина, цу динах таса а велла араваьлларг, уьш а бу 18 шо долуш ле уьш, 30 шо долуш ле уьш, алхьамдулиллахӀ. Бусалба нах уьш ялсаманехь бу, Путин и пехотинцаш уьш жоьжахатехь бу. Кегийчу нахе ала луур дара суна, вежарий, АллахӀ дуьхьа дехар ду, лардалар, шайн телефонаш цӀена лелаяр, нийса лелаяр, тӀаккха вай даиман ма-дийццара, и телефон шаьш лелош елахь, цу чул шаьш цхьацца дӀасахӀума йохуьйтуш елахь нагахь санна, айфонаш лелаяр. И чӀогӀа коьрта ду шуна, вежарий. айфонаш лелаяр, тӀаккха шаьш цхьамма дӀасаӀиттича, цу чуьра удалить яр, тӀаккха цхьа чӀогӀа необходимость яцахь, цу телефон чуьра и дӀаса ца кхийтар, вовшах тӀекхаьчча и дийцар, шаьш хьала вацахь, Ӏедална луьйш хуьлийла шу, я Ӏедал обсуждать деш хуьлийла аша. И дехар ду, и хӀума чӀогӀа лардар. ХӀунда аьлча иза телефонаш бахьана долуш вайн доккха зе хуьлу. ШолгӀаниг, шайна цхьа кӀезиг бевзаш болу нах эр ду-кх вай, я цхьа хӀинцца вевзина хуьлийла иза, я цхьа такси чохь дӀавоьдучу хенахь, хьоьга цхьа хӀума дийца волало иза, Ӏедална ле волало иза. Иштта меттехь шайна ца бевзаш болу нахаца цу Ӏедална луьйш и къамелаш ца дар. ХӀунда аьлча цхьаъ гучувели-кх, и цхьаъ гучуваьлча, хьуна гонахь мел болу вежаршна хуьлу цунах зе. ХӀунда аьлча хьо хьа а лоций дӀа а вуьгий, хьан телефон проверить йо, хьуна ницкъ бо, тӀаккха я телефон чохь гучудолу иза. Я хьуна ницкъ бина ахь дӀа ца дийцахь а, юьртахь хуьлийла иза, гӀалахь хуьлийла иза, хьуна гонахь болу вежарий а бевзаш хуьлу хьо хьаьнца лелаш ву. ТӀаккха и вежарий хьабала бо, хьабала бича тӀаккха массеран а ийман, доьналла цхьатерра ца хуьлу. ТӀаккха цхьаволчуьнга лало иза, цхьаволчуьнга ца лало иза, тӀаккха цхьаммо и дӀадийцча, и массо а вежаршна зе хуьлу. ЧӀогӀа дехар ду, и телефониг, и шаьш къамел деш берш муьлш бу шуна хаар дуй, и ши хӀума чӀогӀа лардахьара аша. ТӀаккха массаьрга, кегийрачаьрга а, баккхийрачаьрга а дехар ду, массо а бусалбачу нахе а. Вежарий, вай массара кечам бан беза, шега балучу агӀо. ХӀара Делан мостагӀий, хӀара Путинан пехотинцаша вай кочара охьабисса гӀерташ бац шуна, хӀорш вай охьа ца биссабахь. ТӀаккха тахана цхьа отдельно шегара цхьа сиха цхьа хӀума дан а ца гӀерташ, чӀогӀа лара а луш, гӀазкхийн маттахь аьлча, и конспираци лара а еш, и беш болу кечам буй, и кечам бар хӀораммо а. Вай кечам а тӀеман бан безаш бу. Хьайн могушалла поддерживать яр, гӀирс, хьайна карабогӀуш белахь царна, хьаэцар, кечбар, и кийча хилар, и ларбар хьайн карахь белахь. Массо а агӀо вай кечам бан беза. ТӀаккха Дала мукъалахь, цхьана дийнахь цхьа тоба Дала мукъалахь меттахъер ю. Цхьа кӀезиг тоба и меттахъелча, искра эр ду-кх вай цунах. И искра вайна билгал ма-хиллана, тӀаккха вай шадерш хьалагӀоттур ду, иншаллахӀ. Вай хьалагӀотта кийча хила деза, кечам ца хилча, хьалагӀатта кийча ца хуьлу. ТӀаккха и кечам массо а агӀора тӀеюху хӀума хуьлийла иза, кхега хуьлий, цу хӀуманна мел оьшург. ТӀаккха кегийрачаьрга боху, тахана ара а ваьлла, цхьа гӀирс эца гӀерташ, и хӀума лело дезаш дац. Надёжно де канал ерг вуй, надёжно эца меттиг берг вуй, цо оьцур бу иза. Шен и надёжный канал яцахь, ара а ваьлла, цо и гӀирс лоьхур бац. ИншаллахӀ, цу хӀуманна сагатта ца оьшу, вайн цхьа жимма хиллачул тӀаьхьа кхидӀа АллахӀ хьалур бу иза, Дала мукъалахь. Цхьа рисковать деш хӀума ма леладе, амма цхьа жимма баккхийрачарна аса хӀун боху, уьш кхетар бу. Цхьа а риск йоцуш, и хӀума кечам балуш буй, массара кечам бан беза, кегийрачара а, баккхийрачара а. Ша цу хӀуманах хӀумма ца дахь, хотя бы и кегийрачаьрга ахь дуьйна и гӀирс дӀабелча, ахь хьайна боккхуш берг боккха мел бу, вайна и хеза ду. Цхьаъ дуьйна АллахӀ некъа тӀе араволуш верг кечвара, иза мел боккха мел бу хаьа вайна. ТӀаккха кегийрачаьргахь могушалла елахь, баккхийрачаьргахь цхьа кхин аьттонаш делахь, цу хӀуманна кечам бан беза вай. Дала мукъалахь, цхьана дийнахь цхьанне хьала а гӀоьттина, хӀара Путинан эскар дуй, хӀара Путинан пехотинцаш, тӀаккха царна тӀехь церан элой буй, и Ванникаш, и Петикаш, и Санникаш дац. Уьш а Дала мукъалахь вай цхьанне аракхуьссур бу. Тарихехь а уьш аракхисса а белла вайга, иншааллахӀ, вай дайшка уьш аракхиссабеллехь а, вайга а Дала мукъалахь, АллахӀан гӀонца уьш аракхиссалур бу. Вай цхьа жимма къахьегчхьана, АллахӀ бохург вай дичхьана. ТӀаккха кхин цкъа ала луур дара суна, иза дӀакхелхина болу вежарий, гергарчаьрга а, уьш бойшучаьрга а, уьш безачаьрга а АллахӀ ийман чохь собар лойла шуна. ВаллахӀи, и вежарий тхайна бойшуш хилча санна, хала а ма хета. Нур лепаш, машааллахӀ, ден хаза вежарий а ма бу уьш цу сарча тӀехь а. ИншааллахӀ, и вежарий ялсаманехь а бу. ТӀаккха уьш бойуш, цигахь дакъа мел лаьцнарг, шлагбаумехь лаьтташ хуьлийла иза, я ков лардеш хуьлийла иза, я неӀ ларъеш хуьлийла иза, я керт ларъеш хуьлийла иза, цу декъах мел верг, уьш шайтӀанаш а ма ду, и вежарий, иншааллахӀ, шахӀидаш а ма бу. АллахӀ ийман чохь собар лойла, Дала мукъалахь, и халонаш бахьана долуш, АллахӀа ялсаманехь цхьаьна а тухийла вай шадерш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.